Hvernig zooma ég? Hér. Já. Það er bra. Hvar ertu? Þarna? Þetta er komið í lofti. Er nokkuð hljóð á þessu? Jú, þetta er. Þú alveg er kóið. Ég byrjaði að segja það í stund. Þetta koma einhver í staðinn, það er Okay, hang on.
Come on!
Hej! Vad sa inget? Nej, den bara... Lajlar är på nu. Rullar man runt här. Jo, hej! Ja, snabbt.
Alli, Alli, hún er að vera batteríslaus. Att det kommer... Okej. Núna? Já. CHKB hjá það.
hérna. Svona. Hver er að byrja? Þetta er start. Já, hver er að byrja alltaf að hafa Þór? Hvað snúa? Þú veitir líka hérna að skora. Það er heimalið. Gestan ekki, bara saman.
Ágúst, það var mannst mörkin? Nei.
Það eru gengið okkur, þá er þú bara búinn. Takk fyrir þetta. Síðan er inni, þetta að gera svipa hér eins og þarna. En til að byrja þá gerir maður bara núllstilla tímann. En það er ekki bara einn hreyfing heldur. Svo hérna uppi, það er skorið, þá er það mínusa það við munum sama að skora það bara pluss. Og hérna uppi skrifaru hvaða lið er að spila. Og það er að sjá það hérna á blaðinu. Það núna er rauninni 2. Það var að Völsungur. Já, Völsungur. Og það er á blaðinu hérna. Já, býtum svo þegar ég skora. Já, þá gerum við pluss hér. Já, og svo hérna. Pluss á gestalið. Á gestalið. Hvað er heimalið 1 og heimalið 2? Hvað hverju? Ég veit ekki hvað ég veit ekki hvað svíinn stendur. Nei, en ég klikka bara þennan hérna. Það er pluss. Það er pluss hann, það sést þeim ekki. Já, þarna. Þannig að ítir á 1. Já. Heimalið. Já. Og svo gestalið sem er 4. Já. Og svo það leikur fyrir eftir að ég verði nú á. Já. Og þá hann spart. Já, ná. Hafnað þar. Já. 3 eða 4. Hvar eru þið núna? Ég skal bara tjekka á því. Þetta er eitthvað sko að því að skólinn er í gangi. Það er í dagskráni. Þetta er sko. Það getur út hann ekki. Nei, þá setjum ég það bara. Býta aðeins. Nei, klukkan 3. Það er móttakanni. Já. Yes. Já, allir þessi ekki stað. Já. Nei, 1 mínúta og 4. Hvað sér þú start? Já. Já,
Þannig að eins og Breiðablik 3, búið kl. 5. Hey, Víti! Byrjar hann ekki 6. Nei, hann byrjar... Já, ok, ég skal hann að heyra í þeir sem eru markum hvort það, þú veist, þið byrja aðeins fyrir, sko, þeir spila alltaf 7. Þeir geta komið, samt, það eftirleik. Já. Þannig. Það er búinn að fá þetta. Ekki gleyma Sko, lið 2 er búið klukkan, fyrirleikur er búið klukkan 6 og þeir spila svo aftur korter í 8. Já, nákvæmlega. Og svo annað, sko, og ef að Sko það bara að það kemur og ef einhverju vilja þú veist bara eftir báðaleikina þá skiljum við bara eftir Já, og lið 2 náttúrulega þetta er spurning um lið 1 Já, það er bara spurning hvort þau skiljum bara eftir eitthvað sko og þeir bara gangi í það Já Já Nákvæmlega, við finnum alltaf einhverja góðri sniðar skeggjalt Hoppa Er maður eitthvað að zooma á þetta? Hvar er... Já, þannig að þið nennið þið að lappa upp og tjekka hvort þið klefur laus og nennið að tjekka hvort þið klefur sér laus og láta vita hvað klefur það er. Takmarkað sko, en samt kannski ef boltinn er bara langt í burtu að zooma þá... Já, það er þarna, já, ok. En alls ekki verið allir tíma, sko, maður stundum var að horfa á þetta heima sko. Já. Það var bara sjóveikur sko. Já, ég veit. Og það var betra að sjá aðeins minna heldur en að... Já. En já, eins og því, þú sýnir það fyrir með næsta... Það var heimalið og svo hvað er stopp? Stoppið, eða sko, það er hérna. Já. Og svo getur maður 0 stig. Já. Við erum að skrifa úrslitin líka. Ég ætti að gefa. Þú mátt skrifa úrslitin líka. Já. Bara það leikur búinn. Og ég ætti að bara bylla það svo út. Þetta hlýtur að reddast. Þú mátt að reddast ekki það. Það er alltaf henni. Já. Hey, Adi!
Hæ, eru þið að koma hérna? Það heyrist hljóð, ég veit það. Ég er ekki viss. Það heyrist Ég mynd- ekki okkur. Heyrðu, eru þið með þetta á hreinu eða? Já, sirka. Ég hef aldrei gert það. Ég hef hérna... Hvor veit maður hvor heimalið? Já, bara það sem er á undan. Ok.
Ég kann alveg tölvuna minni. Já, Þetta er ég leiðileg. Já, byrju. Þið eru með tölvuna alveg? Já. Það þarf að breyta þá náttúrulega... Já, og ég breyta bara núna ekki. Já, liðanum. Já. Og þú mátt skrifa hérna Þór 2... Hvernig fór þetta? 2-0? Já. Skrifa úrslitin. Fyrir Völsung, ekki? Jú. Hvað er þetta? Heimaliðið er... Og hvað? Hæ? Ég þarf að skrifa hundastótt fyrir kurmaður. Já. Þú veit að skipta hund. Er ekki hægt að zooma einhvers staðar? Zoom er hann núna. Þetta hérna? Þið eru þá klárar á næsta leik þegar... Já. Ég kann ekki á það. Þetta með skilur... Hvernig þetta máti bara? Skiptir ekki máli. Svo Jón! Ég valdi verið þessi leiti. Já, Jón!
You won't take a hey, someone can afstellen again. Over the hey, zo'n clear laat liggen die gaan. LeBron scoort uit 2010 en ik ga. Han alltid, han kan inte sett hur det är nu på den rollen. Han orkar
Glæsilegt, við verðum hérna alla helgina. Jú, akkurat. Get ekki svo haugjum haus, come on! Siggi er farinn. Já, takk fyrir þessi. Skipting maður. Yes! Ekki aftur. Yes, John! Yes!
Sissi!
Hanna. Búin að rulla. Það er bara ekki taka nafnið og breyttum. Og ég verið á myndavélinni. Hvernig ég kann ekkert á þetta. Myndi þetta zooma inn og þetta zooma út. Það er ekki þetta. Myndavélin. Já, ég finn þig. Það er þetta 2. Já. Já. Og ekki hægt að skrifa meira? Nei. Skrifa það bara tengdastöð 2 eða ég skrifa? Ég var að pæla í að gera það. Ég veit ekki, móða. Það kemur líka merkið. Já. Og ég aðsnýtti bara pensalföt og svo bara ekki kassi. Æ, sjáðu hvað það er vitlir. Já. Bróna María er alltaf. Ó. Þú zoomar inn til hægri og til vinstri. Já. Kann ekkert á þetta maður. Engin fókus á þessu. Já, sko.
Come on!
Sturlaðis.
Hey,
að fara? Ha?
Er þið frábærar? Já. Er það ekki? Jú. Já.
Já, Gunni! Hafðu í gegn! Ég reyna svolítið að skjóta mig. Já, inn á! Hér, til og reitt! Já, Björki! Aðeins! Já, Björki! Yes, Björki, já! Konni, já! Konni með! Já! Já! Hei!
Kids.
Það veit ekki eftir leikið viðbútt. Svo fyrir markið þetta fyrir Antonía. Jú. Það var bil það sem lengi var, en ég er búin að láta margir við það koma. Ok.
Ég held þessi búin að taka hlurkið ekki lélega. Það er lengur farið, sko. Þetta var tíkanna, segi það. Bara alveg úr henni. Hún var reyndar á baki, þannig að hún kemur eftir það. Hún helst mér á floti, á vaktinu. Og með hlakkið og allt það. Við heldum að fóra Við stóðum upp og séum við. Haldur að við fór það.
Han var extra hela på dig. Jag ska där kom. Och jag går det blir det inte jag säger man har kaffe för visst det Anton!
að pakka sér, sko. Sunna. Já. Aldrei maður. Hvað? Aldrei maður. Hvað ertu maður? Aldrei maður. Sunna, komdu, ég er að drulla upp. Ég sá þig öskra. Nei. Þetta sem ég sé Sunna, hvað er það? Nei, þú er ekki leikur. Ég var að taka síðasta leik. Þú er leikur. Ég kann þetta ekkert. Úps. Það var smá myndi. Vistu boltan með þig? Af því að ég var að horfa á systir Ylvi. Ég var að horfa á Söru. Og allir góðst í baka. Nei, ég er búin að finna ykkur! Good. Isak. Isak. Yes!
Jú.
þetta er komið. Hvað gerðu þú? Það var bara ekki alveg nógu samband að þetta hérna. Ok. Þessi tekna hérna, það er að gera það svolítið vollega. Nú er þetta þetta er komið. Hvernig var það? Eða þessi hérna upp og prófa þetta bara. Já, það er upp. Og þetta gera það svolítið hægt því annars bara hættist þetta fyrir það.
Já. Seriöst, það sem við nýtt tölunni. Já, stöðum. Í þú? Stop!
pannukotti, spólatorka. Bara ítta andina á hann og hjálpa hann
Já. Hallå? Vad sa du? Ég sé þokkalegt. Bara ljómandi vel. Það held ég.
sko... Svo eftir akka kemur þetta í það. Hvað er það að missa afleiðingu? Já, það var aðeins 45. Það er tími sem komist, þannig. Fólk eitthvað upp í Facebookinu og þetta? Venniru, please. Það er það bara. Já, mögðu gera það. Vinnið það, það er hérna niður. Já, að pissa. það er niður að pissa. Það er bara þetta. Nei. Þetta var óvart. Ég rak mig í þannig. Nei.
Yes, Victor! Yes! Það er ekki sama orðan. Það er ekki sama orðan.
Ekki viðbútt og kenni svo heiti svo auði. Við kunnum bara þetta samt. Allir, við erum bara, þú veist, já. En þú veist, við erum hérna alveg, skilurðu? Sko það fraus eða? Já. Já, og það var ekki bara víst frá hvað gerði þið? Þetta er sambandi. Já, það bara fraus aðan líka, sko, þegar ég og Ágúst að vera minna. Og þá þurftum við að slökka á kamerunum. Var Ágúst að taka fyrsta leikina? Já. Alli, kann zooma með þér. Og síðan zooma á örnum sig og eitthvað. Alveg. Það er skýrt. Byrjuðu eru leikir á Káa? Nei, heyrðu. Þið þurfum að mæta henni fyrr. En getur ekki strókað okkur út á öðrum? Út af því að við komum leik á undan. Núna. Já, ok, þá þurfum við ekki að spila. Og tökum svo 2. Hæ? Og tökum svo 2. Ég læt bara hann að... Svo sem er á vakt. Já, í bóðanum. Já. Hérna, takk fyrir átækjum. Fyrir frábæra kamerunum er ekki búin að bjóða svo hana. Þú þættir. Hundur. Þú sagðist að taka þetta yfirlega. Farin! Við megum líka skrifa úrslitin hérna. Drífa þetta bara niður, bara hérna. Þannig að það er bara að draga til. Og skrifa úrslitin. Þurfum við þá að skrifa á blaðið eða? Við vorum bara ekki komið þetta á, þannig að það er nóg að skrifa hér. Ok. Það var hérna skorað þegar 4 sekúndur á Káa. Já. Nei, þeir eru bara skor staðir. Þetta er svakalega síðustu sekúnd. Þú heldur áfram og ég tek 70-10. Ertu búinn að skoða það með þig? Já. Skrifa bara TH K1. Það komst ekki meira fyrir. 2. Það er bara 2. Það er 2. Spilflampinu.
Þið þurfa ekkert að spara Já, þessu. bara. Ég græði þetta bara ekki mat. Það er leikar á KL hér að fara þangað. Já. Það er ekki ískalt út, er ekki frost eða? Jú. Kegis. Margrét, tilbúin í start. Yes, formætt, takk fyrir.
Leikurinn á Thomas.
skal fara að pissa núna. Nú skal. Það fattar ég að segja, það hætti þessu.
Ég var að syngja eitthvað. Já, hérna heim. Kári, Kári!
Margrét, tíminn hefur út af því að leikurinn byrjar, en hvað skiptir engu? Ok, ekki máli, bæjó. Þú verður að koma. Margrét, hún er ennþá heima. Heima? Oh my god.
Bye, það er mín myndaður. Heit ég kann ekki svona mynd. Ó já, nei. Myndið fyrir. Hvað gerir þið? Hérna? Já. Hvað?
reglum mína. Það getur bara 20. Ok.
sko. Það er heima. Já, ég veit. Það er samt fyrir því, sko. Auður. Ha? Ég veit það ekki. En samt, þú veist. Önnur. Ok, Auður. Þú ert ekki að tefla líka. Hei, þú ert ekki að marka í tölvunni. Við erum búin. Já.
Und das ist klúður. Vad ser du?
Stöngin er alltaf að fara á.
Nei. Ég stoppaði og var að keyra upp. Var þetta ekki mark? Kátu fór 1-1. Þú byrjar að taka. Wow, þú er ekki komin. Auður, þú er líka með. Já. Þú byrjar. Ok, ég veit ekki hvað ég að gera. Býð ég bara stað? Já. Já.
mér. Þetta er fjörðaböld, heimilega. Jú. Er ég á tölvunni, Kara? Já. Nei, ég er að spyrja þig. Ég var að spyrja þig, er þetta? Hvað sagði? Nej, just det. Hej, kom att dra iväg! Jag håller av! Tacka ner! Kom här! Kom igen! Vill du? Ja. Du räknar med. Kom med! Kom och hjälpa nu!
Kan jag cruisa? Ja. Gaman að taka. Så.
Erum við að tala saman? Nei, ég náttúrulega.
Varstu með 30 ár? Nei. Þetta ekki bara einu sinni 35? Jú. Alright. Hvað leikum við? Breiðablik 3 Vestri.
Venni, stæstir á, Penny!
Ja.
Valdemar! Timur!
Hjörtur!
Hey,
Klárum leikinn.
Ja,
Það er leikskyndu
Hey,
Stærri inn. Nei, þú ert stærri. Hvernig úrslitin?
Ekki alveg með hlutin á hreinu. Nei. Vinni!
It's a little closer. All right. Yes. Þakka þér. Fyrsta mál.